tsis mus teb los? Kuv tsis mus teb los? Xab mais tam sim no tsis mus kwv los tom liaj tom teb lawm, kwv noj hauv lub xov tooj thiab yuav mus muag khoom hauv xov tooj lawm xwb os. Ua li ntawd mas, es koj nim paub paub es koj paub mus ua li cas lawm? Kuv twb tsis tau paub, kuv tseem tos tias koj tuaj ces wb mam li kawm os. Kuv tseem kawm muag khoom hauv xov tooj na. Yuav mus muag li cas na? Ruam li ruam li wb na yuav mus muag li cas lawm? Lawv muag khoom laib tab sis kuv xav tias muag laib, tha qhob peb no, tha qhob peb tso mam li mus muag lawv thiaj nyiam os. Kuv qhia koj, laib nyiaj tshaj plaws li os. Wb txhob mus ua teb lawm, tam sim no wb ua teb wb caum tsis laib lawv qab na. Kuv yuav ua cas ib ntsis kuv niam lawv cem kuv lawm. Koj txhob pais teb os. Muab lub kawm txog, txog koj lub kawm, txog koj lub kawm. Ib ntsis lawv tuaj, kuv niam lawv tuaj ces koj npog tus nthi mas, koj hais tias koj yeej mus teb ib hnub no xwb no, koj niam lawv tuaj nkeeg tuaj nkeeg tsis, lawv koj qab lawv yeej tsis paub na. Txhob mus teb na. Kuv tsis tau pom dua cov xov tooj no li lawm. Lub xov tooj cov xov tooj kim kim ho. Kuv nyuam qhuav mus ua zog yuav kiag tau nag hmo los ntag. Kuv thiaj li tsis npaj nrog koj mus teb na. Kuv tha qhob peb no. Tha qhob peb, qhob peb nyob qhov twg no na? Lawv hais tias yuav tsum tha qhob peb, yus muag khoom hauv xov tooj kom txhob muag lub nab, lub ntsej muag es nws tsis muaj qhob peb no. Ntawd thiab. Es yuav tsum tha qhob peb na. Yog li mas zoo nkaus kuv twb zoo nkauj a. Xyov li tiag tab sis mas xyov kuv yuav tha qhob peb no, kuv nyuam qhuav yuav cov qhob peb no tag kis no xwb. Cas zoo nkauj ua luaj li tiag os yom. Zoo nkauj tiag tiag. Kuv tha qhob peb na. Kuv twb pom lawv muag hauv xov tooj lawv tias yuav tsum tha qhob peb kom dawb dawb no, koj tsis tha qhob peb mas lawv tsis yuav na. Tab sis kuv lub kawm txhob muab tso tim tsav ib ntsis ces ab, tso tim no tsis muaj neeg nyiag li na. Ib tsam neeg nyiag ces kuv niam cem kuv na. Niam laus, tsis muaj neeg nyiag na, cia no koj na. Kuv tha qhob peb no, xyov li los. Cas zoo nkaus lub no nkaus tsis Sim seb puas zoo nkauj tso mas. Ua, zoo nkauj tiag tiag li os. Koj puas xav kawm na? Zoo nkaus yam cov koj ntshawb ntshawb los tsis ntshawb na. Tsis ntshawb os. Tus no lawv tias tus khaub rhuab cheb cheb ntsej muag no. Tus khaub rhuab cheb cheb ntsej muag. Paub khaub rhuab cheb cheb a. Lawv tias muaj tus khaub rhuab cheb ntsej muag no kom zoo nkauj na. Cheb tsis au tus koj na. Es tus no niag pas, tus khaub rhuab mas yog tus no mas yog li mas koj kawm tsis tau paub tas os. Tsis yog na, kuv tus xiauj nplog yeej qhia kuv li ntawd na. Koj tsis paub koj yuav tsum kawm kuv na. Koj puas tha saib koj puas xyaum kuv na. Koj puas xyaum kuv nrog kuv mus nyob hauv xov tooj muag khoom xwb na. Tam sim no kuv tsis nrog koj mus ua teb lawm na. Kuv ntsia koj ua xu siab dhau a. Niam laus saib koj puas xyaum lauj. Koj puas xyaum na? Ib pliag wb nyob kuv ntsia seb puas muaj neeg tuaj xyuas koj tso, yog muaj neeg tuaj xyuas koj no kuv mam xyaum. Tam sim no kuv zoo nkauj txaus lawm. Koj ntsia no kuv nyab laij na. Koj sim pab tuav kuv lub xov tooj rau kuv saib. Tsum txhob dig quav ntswg, txhob dig pob ntseg ho. Kuv ntshe kuv tias twb twb xav zoo nkauj ntiag kuv. Niam laus, kuv xav tias koj puas kawm kuv los koj tsis kawm xwb mas. Kawm los kawm, tab sis koj ua xu siab dhau na. Kawm kawm, yog li npaj no koj ho cia kuv nrog kuv kawm na. Koj xyaum hais lus no kuv twb xyaum tau ob peb los koj yuav tsum hais. Es yuav tsum ua li no los. Es koj puas tha koj peeb mas? Kuv kav liam mas. Tha mas, cia kuv tha koj los. Kuv twb tsis txawj tha. Kuv txawj, kuv twb nyuam qhuav kawm tha koj peeb tas los nag hmo los kuv tha rau koj na. Kuv qhia koj na, yus tus plaub muag yuav tsum tha kom zoo nkauj kom dub, thaum yus nyob hauv lub xov tooj los neeg thiaj pom yus tus plaub muag zoo nkauj. Ho yog hais tias koj ua tus niag ntsej muag uas tsis zoo nkauj na, tus tsis muaj plaub muag no ces thaum koj tom xov tooj tsis pom lawm. Lub xov tooj no mas nws yeej thaij tau yus zoo nkauj heev thiab os. Cas thaum tsis tau ua los nkaus kuv zoo thiab cas ua tas nkaus kuv dab tuag zog a. Kuv qhia koj mas kom tsij pleev tso mas. Koj yog cov Hmoob 75 xwb, kuv qhia koj pleev qhov peeb nws tsum pleev kom zoo nkauj tso iav seb. Puas zoo nkauj? Zoo nkauj pom. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo seb, zoo nkaus pes noj tag ib tug niag twm los na. Niam laus, tsis yog li koj na. Yuav tsum pleev kom zoo nkauj tshaj plaws, nyob hauv xov tooj neeg thiaj ntsia yus. Tus koj tshuab cheb tsev no cheb koj hnov cheb puas mob? Khiav li khiav. Khiav khiav. Zaum no koj puas kawm kuv na? Kawm kuv ces kav tsij los kawm, wb txhob mus ua teb lawm, wb caum tsis tau lawv na. No puas muaj hnub wb tau nyiaj noj lawm. Tsis tau xwb xwb, kuv xav tias kuv twb yog neeg ib yam, kuv yeej tsis tau xwb xwb niam laus. Yog li ces nyob laij seb, yog li na nyob sim seb. Kuv tuav lub xov tooj nyob laij na. Hais li cas? Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo na kuv cov phooj ywg nyob hauv xov tooj, nyob hauv xov tooj. Nej leej twg los lawm los koom kuv ib pliag ntawm no na. Nej leej twg los lawm los koom kuv ib pliag na. Niam laus, niam laus Maiv Chos tuaj lawm. Niam laus Mab Dub Daum tuaj lawm na. Zoo nkauj tiag tiag li. Leej twg? Yuav tsum luag ntxhi mas. Leej twg tsis yuav qhov peeb los yuav niam laus Mab Dub Daum los tau tib si. Hais li ntawd puas laib na? Tsis yog yuav koj na, yuav qhov peeb xwb na, koj los tsis yuav na. Yuav qhov peeb niam laus Mab Dub Daum muaj ntau sis zoo nkaus tsis muaj kuv yog ne. Ib yam wb yuav tsis tau laib qhov peeb no. Lam hais ntej tsis laib qhov peeb ces ib yam wb lam muab kuv lub no coj los ua piv txwv tham na. Yog lawv yuav ces mam mus yuav tim taj laj los. Yog tias leej twg xav yuav qhov peeb no ces hu rau wb tau na. Wb tus xov tooj yog tus no kiag ntag los puas yog tus no na? Tsis yog na. Tsis yog thiab. Qhia tus no los tsis paub. Tus xov tooj ces koj tseem qhia wb tus xov tooj rau no mas. Nyob zoo na kuv cov phooj ywg hauv Facebook no na, leej twg xav tau qhov peeb pleev kom zoo nkauj tshaj plaws tuaj koom wb na. Wb ntawm no wb muag qhov peeb zoo nkauj tshaj plaws, wb nyuam qhuav tawm los muag khoom hauv online no tshiab tshiab xwb na. Xyov a los hais tias muaj ib lub ntiaj teb online kuv tsis paub na. Online, online no sis yog tias online no yog dab tsi ne yom? Online ces online xwb, yuav li ntawd xwb. Online, online no mas yog lub ntiaj teb online xwb. Nyob hauv lub ntiaj teb online na. Twb xav zoo nkauj li niam laus Mab Dub Daum wb ces tuaj tam sim no, cov qhov peeb no pleev rau koj zoo nkauj tuaj thiab koj yuav dab tuag los nyob ntawm lub qhov peeb no, zoo nkauj nyob ntawm qhov peeb no tag nrho na. Hais koj li tuaj. Leej twg xav zoo nkauj li niam laus Mab Dub Daum na, tuaj yuav lub qhov peeb no coj mus pleev na, zoo nkauj tiag tiag li os. tsum luag ntxhi rau luag hauv yus lub xov tooj no xwb lawv thiaj pom yus luag ntxhi. Ib yam yus luag ntxhi xaus xij xab moos los. Kuv qhia koj na niam laus, hnub no wb txhob mus teb na. Koj npog koj niam kiag tuag nthi koj txhob mus, koj txhob qhia koj niam na. Wb kawm hnub no wb kawm ib hnub muag khoom online tag kaj ntug tag kis wb yuav pauv ua tus neeg tshiab nyob hauv lub ntiaj teb tshiab lawm na tam sim no na. Ces hnub nim kawm no ces muab puav tseg xwb las. No tsis tas ntshai tub sab nyiag li na, ntshai li na, cov tub sab tsis nyiag na, neeg tam sim no neeg tsis ntshai. Nim no nyob hauv xov tooj los neeg ntshai mus teb na. Cas zoo nkaus kuv nyob ib pliag no zoo nkaus kuv tsuas siv hnov zoo nkaus li kuv tsuas siv khuais zog ne. Koj twb khuais khuais nyob hauv xov tooj lawm yom. Zoo nkaus kuv twb khuais zog lawm. Koj na, tau xyaum lub neej tiam 21 tam sim no lawv cov nyob khoom muag khoom hauv online no tau nyiag li na. Es wb ua thaj no tas tshuav cov khob peb dab tsi thiab? Kawm li no ua ntej tso. Kawm no ua ntej tso. Tab sis yus yuav tsum cuab lub thaj es kom zoo thiab los. Wb sim xyaum lub thaj es yuav ua kom zoo tshaj plaws. Ces muab kuv lub xov tooj cia rau qhov no na yom. Yuav muab cia li cas thiaj li tuav tau ne? Kuv mam tuav xwb mas. Muab niag khaub tshuab no txawb li no xwb los mas. Cas tsis muaj yom, cas wb tsis tau muaj nyiaj mus yuav tsis tau ib tug ncej los txheem na. Kuv pom lawv muaj muaj nyiaj lawv muaj tus ncej los txheem wb tsis muaj kav liam. Muab tso, xuam mus hais tias wb muab tso. Tuav li koj no. Tuav no xwb. Nyob zoo na, ntawm no na, leej twg xav zoo nkauj li niam laus Maiv Dub Daum thiab Maiv Chom na. Niam laus, cia nyob no rov qab nyob dua tshiab tso. Los koj ho tuav kuv nyob no, pab no koj ntsia kuv koj xav kawm na. Tsis yog kuv twb tsis tau paub koj yuav tsum ua tus nyob es kuv xyaum yog. Yam koj muab koj tsom kuv xwb koj txhob tsom koj lawm. Ua ntawd thiab. Es ua ntawd ces twb tsis pom kuv ne. Rau na, koj kawm kuv mas, koj kawm mas koj ntsia, koj tsom kom no kom pom kuv tso. Kuv chim siab kuv thiaj mus tsev. Txhob chim mas, nyob, kuv tso nyob laij rau kuv cov qhia cov phooj ywg tag es koj thiaj koj kawm na, koj kawm ntawm kuv na. Ib ntsis kuv mam li qhia koj los nyob koj thiaj paub nyob na. Nyob zoo ntawm no kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv Maiv Chom tuaj lawm, tuaj lawm na. Nej los ntawm no xav zoo nkauj los kiag los koom kuv ib pliag tso. Cov qhov pev, muaj ib co qhov pev zoo nkauj tam sim no. Leej twg dawb mos lawm peev rau yuav tsum dub, zoo zoo nkauj. Hais cas ne? Koj hais tias pleev rau yuav tsum dub. Leej twg dub lawm pleev rau yuav dawb mos zoo nkauj tuaj na. Yog lawm na. Tam sim no niam laus Maiv Dub Daum wb cov qhov pev no zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Tuaj tam sim no, tab sis mas qhov no lub qhov pev no wb lam muab ua piv txwv xwb os. Los piv txwv tias yog wb mus muag khoom online ces wb yuav tsum muag li no thiaj tau nyiaj xwb na. Saib koj puas kawm xwb, koj kawm ces kuv, koj kawm li tag kuv kawm tau lawm. Ces kuv ho los qhia txog es nim no lub no yom. Tam sim no na, kuv yog niam laus Maiv Dub Daum na. Leej twg yuav xyaum los tha qhov pev los nyob online, nyob tom Vib Thaj Nyas Lais los, nyob lub ntiaj teb online, nyob lub ntiaj teb online, tsis yog, ntiaj teb online xwb, ntiaj teb online. Ces nyob lub ntiaj teb online ces los na, tha qhov pev na, zoo tiag tiag na. Hais li no los yus yuav tsum txhob na, na, txhob hais li ntawd mas. Hais cas na? Los, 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 leej twg los, los na, los nyob hauv online no, leej twg xav tau qhov pev thiab zoo nkauj na, los hauv no na. Los peb yuav sib cog qhia lawm yav tom ntej, leej twg tsis tau txawj los xyaum ntawm niam laus Maiv Dub Daum thiab es niam no me Maiv Chom na. Yog lawm, kaj ntug tag kis wb yuav tsum ua tus neeg tshiab. Li no, wb nyob li no xwb na. Kaj ntug tag kis wb yuav ua tus neeg tshiab, kuv qhia koj na. Tag kis wb txhob mus teb na. Txhob mus teb lawm, kuv qhia koj. Koj es, nim no, koj es koj lub kawm, es koj rov qab mus tom tsev. Tag kis koj tuaj no kuv coj koj wb mus kawm pem wb tus, kuv tus xeeb ua a cas nplog mas qhia wb kawm na. Qhov no kuv lam muab npua hi, lawv tias kev kawm na yom, coj los qhia rau wb me me no na, ib yam tias koj tsis tau paub na yom, ces tag kis koj tuaj na. Es koj lub kawm es koj mus, kuv rov qab kuv ev kuv lub kawm pais. Es mus tsev tom tsev tsam koj niam tuaj, koj niam ho tuaj liam tias kuv nyiag koj nej lub kawm na. Es ib ntsis no kuv mus txog ntawm tsev es kuv niam lawv tias kuv rov qab mus qhuav ne. Koj hais los yus dwb kiag na yog. Koj mloog koj niam lus ces koj poob qab kav liam koj las, kuv tsis qhia koj na. Tsis qhia txog li na yog. Pab, kav tsij kuv hais koj na. Koj mus txog tsev koj hais koj mus, yog tias koj niam hais zoo rau koj ces koj tias, niam, kuv yuav mus kawm muag khoom hauv lub ntiaj teb a lais no. Yog tias koj niam hais phem kiag rau koj ces dub txig na, ho kuj kom koj mam xub cia kuv, koj niam tuaj koj niam tias yog kuv nyiag no na. Es kuv niam lawv tsis nyob tab sis tshuav kuv tus nus nyob, kuv mus txog yog kuv tus nus ua hav heev kuv ces kuv ua heev thiab ntag yog. Sib ntaus luaj na. Yog sib ncaws kiag na. Ces kuv pais na. No na, pais kom tsis tuaj wb yuav kawm na. Ua ntawd. Hnub no kuv pais kawm tau ib qho es nim no tswv yim tshiab kuv cia mus txiav taws os me noob. Koj tsis tas hais kuv lawm, kom tsis pom kuv tej zoo zoo nkaus na. Kuv pais qhov twg kav liam kuv mas. Qhia kuv tsis khe khe na. Kom no kuv tsis ev ev na. Kuv pais ua zoo nkauj muab. Koj tsis tas hais kuv na, kuv cov khaub ncaws kuv twb tsis ntshav ntawd tam sim no kuv twb yuav mus pauv xab maim tshiab, kuv yuav mus ua neeg tshiab, kuv tsis khe khe nej tsis zoo nkauj zoo nkauj na. Tsis khe khe koj. Hnub no rov qab tuaj tom Maiv Chos, rov qab tuaj mus tha koj peb nyuam mus nyob online. Hnub no ces rov qab mus nyob online. Maiv Chos, ua cas koj ntsoos dua na? Ua cas? Tej teb online ntawd tsis mus nyob. Online tsis nyob lawm. Ua cas tsis nyob? Kuv pom kuv tus phooj ywg Nplog lawm nyob lub hauv online na. Es lawv nyob ib pliag xwb es cov phooj ywg nplij nplooj nplij nplooj nplij nplooj no tuaj na. Es kuv nyob ib hmo no twb tsis muaj txog ib tug na. Es koj es ua cas ib hmo no koj twb tsis hle koj riam khaub ncaws es tus twg yuav tuaj na, tsw qoob tsis nyiab li koj na. Es hauv xov tooj hnov tsw qoob thiab los. Tsawg hnub los lawv tuaj hnav cev qub li koj ces lawv kuj tsis xav los, hais tias yus pluag dhau los yog yus tsis xab ab no ces lawv tsis tuaj mog. Kav liam, ua cas kuv twb poob nyiaj ntau li ntau rau tus phooj ywg Nplog mus yuav qhob peb tag. Ho kuv ces kuv niam cem kuv li ces kuv twb tsis zaum no, kuv niam twb yuav tsis aus kuv na. Kuv twb mus hais rau kuv niam thiab kuv mus hais rau kuv tsev neeg tias kuv yuav nyob hauv online na kuv thiaj li rov qab tuaj tias ib hmo no kuv xav maj pw, kuv pw no es kuv tsis pub kuv lub ntsej muag los dab tsi li, cov khaub piab tseem nyob na es kuv tuaj mam ntxuav mam qab nyob hauv online na es koj tseem ua li koj thiab. Es cov khaub peb nag hmo kuv tus phooj ywg Nplog cov, phooj ywg Nplog twb nqa mus tas ne. Koj ces yus ces xiam sij hawm xwb ces kuv mus tsev os. Los, rov qab mus ev koj lub kawm tuaj mus teb ho. Nrog koj ces zoo no tiag, kuv twb tias kom yus dab dab tuag kom txhob nyob txhob nyob koj mas niam no mas niam nyob mas niam a la a la no. Es kuv xav tias nyob tau nyiaj lauj, qhov ntawd wb kawm na, qhov no mas qhov qhia koj wb kawm na, tab sis mas nyob ib hmo no thaum nyob tiag tiag tuaj twb tsis muaj leej twg tuaj ne. Los kuv ntsia koj yeej muaj ua xu siab dhau, luag tej nyob online mas luag tej luag no kuj nyob online no mas lwj quav ntswg thiab. Tha koj peb phem hais koj lawm hais tias kom koj txhob liaj quav ntswg cov phooj ywg tsis pom ne. Kav tsij mus ev koj lub kawm tuaj mus teb. Ces kuv pais os. Kuv pais os. Pais koj tuaj niam laus tuaj mus teb dua. Los hais kom txhij ho. Maiv Taub koj ua dab tsi na? Maiv Chov, koj ua dab tsi na? Es nim no, mab Lub Nraum, los no, los tom no kuv qhia koj. Koj mas cas yuav nrhiav teeb meem tas li xwb. Es ua cas na, koj ua dab tsi na? Kuv tawm lawm ib lub tswv tshiab lawm, tam sim no kuv qhia koj hais tias mus ua teb tshav kub kub, ho yus yuav mus nyob lub ntiaj teb online los loo peev ntau ntau, tam sim no kuv xyaum hais kwv txhiaj. Es kuv yuav mus nrog lawv cov dab laug hais kwv txhiaj rau hauv YouTube xwb na. Hais kwv txhiaj ces yus lub tswv yim xwb na. Ces nrog cov dab laug lawv hais kwv txhiaj rau hauv YouTube lawm xwb. Ces hais tsuag tsuag kuv mloog seb yog li na. Koj twb xyaum laiv los? Es kuv tseem hais lub xyaum lub suab kwv txhiaj ua haj cia. Zoo nkaus ib yam yus hu yus tsum seev na. Ua cia no no na. Tab sis mas yog kuv hais kiag lus tod hais lub pib hauv paus mas zoo tab sis mas hais kiag mus tod ib pliag zoo nkaus li cov noob pob qhia, pom qheb yuav pom qheb. Es tau leej luag mas pom qheb. Zoo li ntawd thiab na. Nim ya os, cas pas dib tawg pas dib, cas niam txiv txib zus tsis ua kiag lub mas teeb. Teeb lam paub kuv tsis txhob nrog kom nyob los kuv tsis txhob lees, ces ntshe niam hnub tam sim no es ntshe kuv twb tau txom me kev mus ua plees mog. Ob yav tas no, cas pas dib tawg pas dib, nim txiv txib zus tsis ua kiag lub mas, lub mas qhaib os, cas yog tias kuv kheev lam kuv tus phooj ywg txhob yog kom es txwv txwv kuv ces ntshe kuv twb tau mus nrog kuv cov phooj ywg Nplog lawv mus ua laib lawm puag tim Thaib. Ces kuv twb tau nyiaj mog, tso kom koj khuam koj xwb mog. Los, tab sis twb yog muaj kuv koj thiaj txim txiaj thiab. Yog koj mus laib ces ntshe ob peb hnub no koj twb ev rau kaub hwj rau kaub kais. Ces tshuav ib zaj thiab na. Ib yam kuv xyaum kuv yog nrog kuv cov dab laug, cov nab ej lawv pab hais kwv txhiaj. Cas pas taub nim tawg pas taub es nim txi txiv ua mas wb. Es nim ntiam teb no tsis tshuav leej twg los twb tshuav koj xwb. Yog los, li ntawd twb yuav ua txhob cem kuv los. Los. Es nim dib taub nim tawg taub, nim txi txiv ua lub taub es tsis tau mus de. Es tsis muaj leej twg nrog kuv los kav liam es tseem tshuav koj nrog kuv ua ke. Maiv Tshov, Maiv Tshov, xu siab dhau koj hais kwv txhiaj. Yuav li no xwb. Kuv kawm tau kwv txhiaj na. Qab hnub tag kis koj tuaj wb yeej mus hais kwv txhiaj lawm xwb os. Kwv txhiaj twb tsis tau loo peev na niam laus. Ces kuv mam li hais txog koj mloog na. Hais los las. Nim ya ntuj teb na Maiv Tshov, cas kom niam thiab kom txiv, niam mus ua daim niag teb tsiag lus liaj rau tim roob, kom tsis txhob xav ntsoov txoj kev yuav mus ua laib. Ib tsam muaj ib hnub twg ces kom laib ev tog raj xyoob os mog. Ev tog raj xyoob, ev tog raj xyoob ua tsi? Ev tog raj xyoob ces nim no kuv mam piav koj los mas ib pliag tso. Maiv Tshov, Maiv Tshov, cas kom niam lawv niam mus ua ib daim teb tsiag lus liaj tuaj rau tim kwm es kuv hais rau kom es tsis txhob ua siab coob coob, tsam muaj ib hnub twg kom mus ua laib ua leej ncig teb tuaj los ncig chaw ces kom ho tau ev lub niag laus kaub fwm es kom ua ib siab los nrog kuv nyob es wb ua ib siab mus ua nom es wb thiaj li tsim txias, es wb thiaj li tsis muaj lub niag koob thiab lub niag npe mus tshwm puag tim. Tsis yog hais koj tias Es kom ua ib sab los nrog kuv wb mus yug twm. Ces kom thiaj tsis tau eb tog ram xyoob es kom ua ib siab nrog kuv es wb txhob mus xav txog tom kev ua laib nyob hauv ntiaj teb online, wb yuav mus ua qoo. Kom txhob xav txog tom niag kev mus ua laib ntim Thaib tsam tsis tau kev ev los kaub hwm, kom kav tsij los nrog kuv wb yuav mus yug twm os. Yog lawm mas. Los. Li ntawd los ces niam zoo lub lam xeeb es khom nkaus rau peb niag maum nees. Yog qhov twg na? Kom tsis txhob mus mloog mloog lawv hau thiab lawv ntxias, kom mloog kuv hais ua neeg tsim txiam ib tsam ces nrog nrog lawv mus ces mob kas cees mog. Es lauj kaub hwj ces yog mob kas cees os. Mob kas cees ces yog lauj kaub hwj los? Ua ntawd mas niam laus. Ces li ntawd. Ua tsaug. Kuv niam chim siab tshaj plaws no hmo koj tuaj hais ntawd rau kuv, kuv chim tas zog. Tab sis mas zoo siab tshaj plaws hnub no muaj koj tuaj qhia qhia kuv zoo siab lawm, kuv yuav mus yug twm thiab mus ua noj lawm xwb. Kav tsij mus ua liaj teb thiaj neeg tsim txiaj na. Ua tsaug niam laus, koj tau qhov koj tuaj qhia qhia kuv na.